Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai railangbe chitkeu zie 1 tingkum 2024, ntak mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam gu State Assembly gene Muslimme gu henâu ku mei belam zaine kelak chak belam tingkum 1935 gu hingde ze repeals tew kakedai de lei. Chuna State Assembly gene Muslimme henâu ku belam ge zaine kelak chak belam gu tingkum 1935 gu hingde repeals tew kakedaibe chai sui ze Muslimme penui nâu ku mei ra hangge zaine kelak chak ra hangge penui gu kazi dagene registration tew mak ze kagene governmentme dagene registration tew ra hangge chuna â nang sing gu de lei. Zaine Assam ge Muslim gu legislatorsme ramme hechai kangsangne ge rimai ge nchat kakena namach kiakiabe ze du luton de ra hangge state gu assembly gene kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge Muslim gu legislatorsme ramme hechai kangsangne rimai ge nchat kakena namach kia ze penui rapeu ze kakellumbe hingde ze ndage kamkeu ni kau de lei. Leuse du chuna Assam gu State Assembly gene rimai nsangne ge Muslim gu legislatorsme leine nchat kakena namach kia ze penui rapeu ze kakellumbe hingde ze luton de ra hangge kamkeu gai nde lei ze kacheu lei. Zaine mai riâ kechangbe ge Assam ge State Assembly ge chai kakge rimai nsangne Muslim gu MLAsme namach kellum ra hangge changbe ziegene State Assembly ge samkahekibe ze nchat kakena â sau di di de lei. Leuse du aipaube hingde ze chuna â State Assembly gene luton de lei. Zaine North East State Nagaland Kohima gu Deputy Commissioner ne National Highway 29 peu Zubza Bridge, Sechü Zubza taining ge pekage hemei meikeube gene mpuiki tewnam ndibe tew nchi ra hangge chang dibe ziegene mpuiki ze nam ze kamton de ra hangge nzenai nâlangbe kepaîkeu hezie 31 gene nchunai chitkeu hezie 2 riâ kechangbe kamkeu gai kakedai de lei. Zai aipau lut ge traffic nam ze kamto rabe ze tingchu nchat 6 gene tingmuî nchat 7 riâ lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge Manipuri mekuâ dam ramme ne Manipuri mekuâ ze du official language hang Assam ge lutei gai ra hangge kie ze demand tewbe ziegene kamkeu gai de lei ze kacheu de lei, district medai ge official language hang. Zai aize State Assembly ge Parliamentary Affairs gu Minister pe Pijush Hazarika ne tettibe kepaîkeu zie 22 mai ge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Assam ge Manipuri mekuâ ze du Associate Official Language hangge lutei gai ra hangge kamkeu gaibe district medai ze Barak Valley District gene kechum, Cachar, Hailakandi zaine Karimganj ge lei ze kacheu de lei, zaine Hojai District ge du kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge Kukime ne penui gu homeland hangge kie ze demand tew ze Kukime gu organisation kecham chamme ne nzenai kepaîkeu hezie 31 kam mai ge Hill District be bam kecham cham Jiribam, Tamenglong zaine Churachandpur District ge du protest tew ze rally bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige protest tew ze rally bam ramme ne sa ze chuna Manipur ge kakleube patbe desi ibe teiwang de ra hang pampuipeu pat ra hang â Kukime hangge kedei ze pungcham chei ze pung ra hang administration peipat rabe runne de lei ze kacheu de lei, Kukiland acheu ze ku ra hangge. Zai Manipur ge Kukime ne administration pungcham chei ze pung ra hangge penui gu homeland hangge kie ze demand tewbe gene New Delhi Jantar Mantar ge du nzenai kam mai ge rallies bam ze protest tew de lei. Zai Assam Sonitpur District ge nzenai kam mai ge Indo-China War tingkum 1962 tinggu ra hangge nnum gaibe hemika bomb ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chipau mika bomb ze army menai police sipaime ne Dhekiajuli area gene dei mpuak kai de lei ze kacheu lei. Zaine Congress gu leader Rahul Gandhi wangrabe hechitkeu zie 8 mai dezaine US kedei tebeitew tat ku lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram gene USme lungtat time ramme benai lawmakers ze Dallas benai Washington DC gene ngau hedau gu lei ze kacheu lei. Zai Election Commission ne Haryana ge State Assembly gu election bam rabe naikum hebaikeu zie 1 ge kamkeu gaibe ze kagene Bishnoi hezatme gu kahangibe bam dibe ziegene hebaikeu zie 5 gene bam dai ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai vote ra dai rabe ze hezie 3 chang ne ra dai gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Arunachal Pradesh Itanagar Capital Region ge policeme ne mina hangna chipau ruge NSCN-IM sipai mina hangkat, zai overground workers mina hangkat ze Naharlagun gene nîm de lei ze kacheu de lei. Zai penai dagene publicme dagene kechâk rangkâng ha ndui lube ramme ze du nîm pat lei ze sa lei. Zai Mizoram gu Chief Minister Lalduhoma benai pe nâu Liansailovi du US kedei tebeitew tat te lei ze kacheu de lei. America ge Mizosme bam ramme ne kahangibe kahelube lat kai beibe ge wang ra hangge. Zai US kedei Mizoram gu Chief Minister tebeitew tatbe ge US State Department gu officialsme ze Washington DC gene du ngau hedau ze nguampau gu lei ze du kacheu lei. Kedeirei nsa pi ndo tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei, haimena ze kelum.